Esta es la conga más avanzada de la marca española Cecotec. Este robot aspirador es capaz de limpiar manchas incrustadas en el suelo con sus dos mopas circulares rotativas y extensibles, llegando a alcanzar bordes y esquinas. Además, las mopas se elevan automáticamente al subir alfombras. Y también, videovigila tu casa cuando no estás para tenerlo todo controlado. Si encuentra algo que no está en su sitio, te envía una foto del objeto con su cámara central inteligente, para posteriormente esquivarlo y seguir limpiando. Su estación de autovaciado es capaz de limpiar con agua caliente y jabón, secar las mopas, vaciar los residuos y separar el agua limpia de la sucia. Incluso recorta automáticamente los pelos enredados en el cepillo. Es decir, friega, aspira y sabe mantenerse por sí sola. Hemos estado probando este robot aspirador de Cecotec que integra inteligencia artificial durante unas semanas. Y aquí te venimos a contar lo que nos ha parecido. Hablamos de la Conga 20090 Pro AI Infinity Sub Cat Spa. No te vayas porque empezamos. Si quieres ver lo que viene incluido en esta conga y el proceso de vinculación a la app del móvil, te dejamos el enlace en la descripción de este vídeo. Aquí vamos a ir al grano y te vamos a decir sin pelos en la lengua lo que nos ha gustado y lo que se podría mejorar de este innovador robot aspirador de Cecotec. Vamos a empezar por la base de autovaciado. Es llamativo ver que esta dispone de dos depósitos, uno para el agua limpia y otro para el agua sucia de 3,5 litros cada uno. Además, dispone de un dosificador de jabón. Esto se debe a su sistema de autolimpieza de mopas, es decir, cuando el robot detecta que tiene mucha suciedad en sus dos mopas extensibles, o tú le ordenes, volverá a la estación para limpiarse, secarse y volver a salir. Esto hace que la limpieza sea mucho más profesional. Y más cuando se puede calentar el agua a 60 grados. Como ya sabemos, las manchas incrustadas en el suelo salen mucho mejor con agua caliente. Para el cambio de agua sucia de la base de autovaciado, cada 5 o 7 días es lo que nosotros utilizamos. Esto va a depender de la cantidad de veces que ordenes al robot fregar el suelo por semana. El agua sucia que queda en el depósito debe ser cambiada, ya que de lo contrario puede dejar malos olores. Adicionalmente, no solo limpia las mopas, sino que vacía los residuos aspirados en su bolsa higiénica de 3 litros. Finalmente, y una cosa súper curiosa de esta estación de autovaciado, ¿no te ha pasado con los robots aspiradores que el cepillo de silicona que tienen en la parte inferior se enreda con los pelos aspirados? Bien, pues esta conga, en la parte frontal de la base, dispone de una cuchilla integrada que se desplaza a lo ancho del cepillo, cortando cualquier enredo a la vez que lo limpia a gran velocidad para dejarlo como nuevo. Por lo tanto, la base de autovaciado es una mejora significativa respecto a los modelos anteriores. Hablamos de la Conga 12090 Twice Roller Home Fill que ya probamos aquí en este canal. Adicionalmente, Cecotec presenta otras congas con base de autovaciado, pero esta, sin duda, es la más avanzada. Puedes echarle un ojo a estos productos en su web y hacer la compra desde allí. Todos ellos tienen una garantía de hasta 3 años, algo verdaderamente interesante. Pero aquí lo verdaderamente importante es si de verdad friega y aspira correctamente. El sistema de la cámara con inteligencia artificial, del cual luego hablaremos, ayuda de manera significativa a que este robot realice una limpieza mucho más a fondo. Entonces, la pregunta es, ¿friega correctamente? Nosotros creemos que sí, quita manchas incrustadas en el suelo, llega a bordes y esquinas gracias a sus mopas extensibles. A diferencia de otros modelos que solo pasan una mopa húmeda, este incluye un dosificador de jabón. Las mopas también se elevan automáticamente cuando el robot va a subir una alfombra. Aquí cambia de modo fregado a modo aspirado, aumentando su potencia. Esto lo hace automáticamente, aunque debes realizar la configuración desde la app. La segunda pregunta es, ¿aspira correctamente? Hemos realizado pruebas con polvo, pelusas y residuos pequeños en las alfombras y en el suelo. Lo aspira con facilidad. Hicimos una prueba con arroz y aunque tuvo que dar unas cuantas pasadas, se lo zampó absolutamente todo. Ten en cuenta que residuos más grandes o pesados va a tener que pasar unas cuantas veces para llevárselo todo. La conga más potente de Cecotec es la 10090 AI Spin Evolution Ultra Power, con 10.000 pascales de potencia. En segundo lugar tenemos la 14090 Dual Roller Home Fill, con 8.000 pascales de potencia, justamente como esta, la Conga 20090 Pro AI.
Es una potencia más que suficiente como para poder chupar pelusas, partículas pequeñas, medianas y polvo. Otra cosa es que en el mercado existan robots aspiradores más potentes, ya sean de la misma marca o de otras. Por cierto, si no viste el vídeo donde comparamos esta conga con dos de sus mayores competidores en el mercado, te lo dejamos en la descripción de este vídeo. Hablamos del Dreame X40 Ultra Complete y el Roborock S8 Max V Ultra. Otro punto más que nos resultó muy innovador trata de la cámara frontal con inteligencia artificial y un LED que se enciende cuando entra en zonas de baja luminosidad. Esto le sirve al robot para detectar el tipo de suelo y las manchas más incrustadas, ya que en la app encontrarás una función de IA donde te permite cambiar el modo de limpieza, regular tanto la potencia como el fregado. Además, también es capaz de reconocer y esquivar objetos como cables, calcetines, zapatos o mascotas, permitiendo una limpieza sin interrupciones incluso en entornos desordenados. Por ejemplo, si encuentra un calcetín, es capaz de esquivarlo, detectarlo, marcarlo en el mapa y hacer una foto para que lo identifique en la app. Increíble, ¿verdad? Adicionalmente, y esto es la repera, dispone de un sistema de videovigilancia. Mientras el robot se va moviendo por la casa, nosotros podemos verlo a tiempo real en nuestro móvil. Obviamente esto es muy útil cuando no estás en casa o te vas de viaje y quieres tenerlo todo controlado hasta las mascotas que tienes en casa. En resumidas cuentas, la experiencia que hemos tenido con este robot en este sentido ha sido excelente. Es decir, la navegación láser y su sistema de inteligencia artificial son mejoras muy significativas. Por otro lado, y otra cosa que también destacamos, son las numerosas funcionalidades que tiene este robot aspirador en su app móvil. Mapea perfectamente las dimensiones y distintas estancias de la casa, modos de fregado y aspirado personalizables, cambio en el sistema de potencia para diferentes superficies, fregado y aspirado de alfombras y bordes, eleva las mopas cuando sube alfombras, conéctalo con Alexa y Google Home, recambios y mantenimiento de la base de autovaciado y monitorización de la batería. Es decir, esta conga es súper personalizable. Buen trabajo de la marca Cecotec actualizando cada vez más la tecnología que integran sus robots aspiradores. Si hablamos de la batería, podemos concluir que para una casa de 100 metros cuadrados puede pasar hasta 2 veces sin tener que recargar la batería, tanto fregado como aspirado. También esto va a depender de la potencia de succión que programes y el trabajo que le des a la conga. Cuanto más sucia y desorganizada tengas la casa, más batería va a consumir. Si la batería se agota, el robot regresa automáticamente a su base para recargarse y reanudar la limpieza desde el mismo punto donde se detuvo, garantizando así una experiencia de limpieza continua y sin preocupaciones. Bien, de entre todas las cosas que hemos destacado, podemos sacar algunas pegas que podrían incluso mejorarse. Aunque la configuración inicial de la app es rápida y la vinculación es sencilla, debido a sus múltiples opciones y modos, la configuración puede requerir tiempo y paciencia, especialmente para usuarios no familiarizados con este tipo de dispositivos. Por otro lado, la base de autovaciado ocupa más espacio que las bases estándar, lo que puede ser un inconveniente en hogares con espacio limitado. Es importante considerar este aspecto antes de hacer la compra. Y por último, la avanzada tecnología y funcionalidades de este modelo se reflejan en su precio, que es más alto en comparación con otros robots aspiradores del mercado. Sin embargo, en nuestra comparativa con el Dreame X40 Ultra Complete y el Roborock S8 Max V Ultra, descubrimos que esta conga es más barata y no les tiene nada que envidiar. La conga 20090 Pro AI Infinity Sub Cat Spa representa un salto significativo en la automatización de la limpieza doméstica. Es ideal para aquellos que buscan una solución de limpieza completamente autónoma, con mínimas intervenciones manuales. Hogares con mascotas también se pueden beneficiar especialmente de este sistema. Sin embargo, debido a su precio y tamaño de la base, es más adecuado para usuarios que priorizan la comodidad y eficiencia por encima de las consideraciones de presupuesto o espacio. Espero que esta reseña te haya proporcionado una visión clara y detallada de esta conga 20000 Pro AI. Si tienes alguna pregunta o comentario, no dudes en dejarlo en los comentarios. Muchas gracias y nos vemos en el siguiente.